Napi manten gegaéné sawai-wai, Bu? Tiang sehari-hari né plakat. Plakat napi manten né karyané, Bu? Plakat sanggah cucuk. Oh, dija Ibu, nyén ngorin ngaé plakat kéto? Nyari kamuli. Oh, kénten. Akuda maan awai ngaé sanggah plakat nika, Bu? Polih nang 60. Oh, kénten. Aji kuda siki? Wantah aji kuda, 50-né masih tiga. Tiga, mara-marané 50-né aji 20. Oh, aji 20 rupiah apa 20.000? 20.000, 50-né. Oh, kéto. Yén abesikné berarti aji kuda kira-kira ta, Bu? Kira-kira aji 200 piah. Wah, aji 200 rupiah. Oh, kéto. Lénan kén ngulat plakat, apa gén bin gaén Ibu sawai-wai? Jani tiang makejang taén siap putih. Oh, dija, Bu? Di Bonjako. Oh. Di Sapungkang. Di Batur Sari. Oh, kénten. Apa gén, ajak nyén gén Ibu ngajang? Ajak tiang rombong, ajak pitu. Oh, ada bosné nih kéto, Bu? Énten, I Wayan Sum. Oh, I Wayan Sum, kéné. Kén luungan ngulat plakat kén ngajang lemak, Bu? Dadian lah anu ngajang lemak tiang. Oh, dadian. Luungan berarti hasilné. Luungan hasilné. Akuda maan awai? Polih nang aji tanggal 40. Aji 40.000. Yén aji kenyel, kén kenyelan? Kenyelan nika makejang. Oh, kéto. Kalau hasilné gedénan. Hasilné gedénan, Bindi. Oh, benar, Bindi. Yén oriné Ibu milih kan ada ngulat plakat kén makejang lemakan. Ada tiang makejang lemakan. Oh, kéto. Sawai-wai maan gaé makejang nika, Bu? Kadang-kadang polih setiap hari, kadang-kadang dan nang batas marera nang pinda polih né seterusné. Oh, kénten nggih. Suksma, Bu.